Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс акоманда иахьатәи аамҭазы инанагӡо апрограмма иамҽханакуеит аспорти, аҭҵаарадырреи, адемографиеи, акультуреи, агәабзиарахьчареи, ашәарҭадареи, адәныҟатәи аполитикеи уҳәа ирыҵаркуа азҵаарақәа. Абарҭ ахырхарҭақәа зегьы рҿы апроектқәа рынагӡара иалнаршоит ҳтәыла ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра. Аконгресс акоманда ԥышәа ду рымоуп ауааԥсыра иахьеи уахеи рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа дара рнапала ирыӡбартә еиԥш рус аиҿкаараҿы. Аҵыхәтәантәи хымз рыҩныҵҟатәи русура аихшьаала ҟаҳҵозар, ари аамҭа иалагӡаны 5000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра алархәны 20 проект инарзынаԥшуа инарыгӡеит. Команда Конгресса ведёт активную работу во всех направлениях. Вот. Например, сейчас у нас идёт процесс формирования делегации из Республики Абхазии на ежегодные игры народа Абаза в Карачаево-Черкесской Республике, который, как всегда, пройдёт 23 июля. Также наш руководитель отдела развития молодёжи и физической культуры Валера Берзения сейчас находится в Турции по проекту «Аимҵакьачара», который мы проводим совместно с комитетом по репатриации. Кстати, в этом году у нас с комитетом по репатриации шесть проектов, вот, которые мы завершим до конца этого года. Также у нас один проект с комитетом по молодёжи и спорту, который сейчас находится на паузе в связи с тем, что школы находятся на каникулах, и в сентябре обязательно возобновим. Аконгресс инанагӡо апроектқәа еиҳарак иззынархо ашкол хәыҷқәа роуп, убри аҟнытә иҟоуп аамҭала иаанкылоу. Иаагозар, аҿареи абаҩрҵәыреи рырҿиаразы аҟәша аҵара шықәс иалагӡаны «Ирӡтәым» захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол хәыҷқәа рзын ф-лекциак мҩаԥнагеит. Ишдыру еиԥш, уи иадрыԥхьалоит аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, дара ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәоит аԥсуаа рҵасқәа, рҭоурых, рдоуҳатә культура ртәы. Изакәызеи асоциалтә проект, ииашаны ишԥеиқәыршәатәу анаҩсан қәҿиарала аԥсҭазаара аларҵәаразы? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ашкол хәыҷқәа деилыркаара иазкын ҩымш имҩаԥысуа атренингқәа. Иаҳхысыз аҵара шықәс актәи азбжа иалагӡаны атренингқәа хы-школк рҿы имҩаԥысит. Аӡҩыбжьа, Мгәыӡырхәа, Тҟәарчалтәи ашколқәа рҵаҩцәа алшара роуит рҽеидкыланы рқыҭаҿы, мамзаргьы рыкәша-мыкәша иҟоу, еиҳа ихадоуп ҳәа ирыԥхьаӡо уадаҩрак аӡбаразы. Ҩымш ицоз атренингқәа рҿы дара еиқәдыршәон агрант маҷ, аиааира згаз аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы иазунажьит 100 000 мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Ҿырԥшыс иаагозар, Мгәыӡырхәатәи аҵаҩцәа ирыҩит акәашара дзырҵо арҵаҩы дахьрымам иазкны апроект, уи аиааирагьы агеит. Убри иабзоураны ахореограф ауалафахәы изоужьуп, уажәазы имҩаԥгоуп хы-школк рҿы аиԥыларақәа, цәыббрамза инаркны иазгәаҭоуп даҽа хы-школк рҭаара. Адгылара ҳанаҭоит аҳәынҭқарратә еилакы, аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Иара ари апроект изыбзиоу, ахәыҷқәа дара рхала иалахәуп, дара рхала еиҿыркаауеит иахьахәатәу, иаҳа иргәаԥхо дара иалырхуеит, дара алархәны еиҿкаауп ари апроцесс. Зегь раԥхьаӡа иргылан, сара иалыскаауа ари апроект аҿы дара еидгыланы уск ахьыҟарҵо, дара гәыԥк аҿы аус аныруа, акоманда захьӡу, иаҳа реизыҟазаашьа даҽакхоит, насгьы рхала иалыхны, рхала иҟарҵаз апроект алҵшәа анырбалак, еилыркаауеит, нас абас рнапы еилакны, рҳәоу еилаҵаны, аус анеицыруа, есымша алҵшәаҿы ишаныԥшуа ас еиԥш иҟоу азнеишьа. Ари нас проект аҟынтәи иуоуеит, имазеины ф-проект алҵуеит. Убри азыҳәаны иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит адгылара ҳазҭаз аҳәынҭқарратә еилакы аҿареи аспорти русқәа рзы. Убасгьы аҟәша аус адулара иаҿуп аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ирыдҳәалоу апроект. Уи рнапалакуеижьҭеи хышықәса инареиҳаны иҵуеит. Аимҵакьачара аԥҟарақәа аҿар дырҵаразы амастер-классқәа рымҩаԥгара ауп изызку. Сынтәа алҵшәа бзиақәа ирықәгәыӷуеит аԥшьгаҩцәа, ргәы иҭоуп мҽхакы ҭбаала акомандақәа алархәны атурнир амҩаԥгара. Аҿареи абаҩрҵәыреи рыҿиаразы аҟәша уажәазы аус адырулоит апроект ҿыц, уи аԥсшәа еибыҳәаратә форма зныԥшуа асиужет қьаад ҽыҭқәа рҭыжьра ауп. Ас еиԥш аус нагӡатә аԥшьылгеит Аконгресс аусура иазааԥсо Инна Џьугелиаԥҳа. Иааизакны 20 асиужет ыҟоуп, аԥхьаӡа атираж 1000 цыра рҟынӡа инаӡоит. Иара ззынархо ахәыҷбаҳчақәеи алагарҭатә классқәеи роуп. абас еиԥш иҟоу апроект аԥсшәа еибыҳәара, аихаҵгылара, аиҳаби аиҵаби реизыҟазаашьа зныԥшуа, иара дасу изықәнаго амилаҭтә ҟазшьа аазырԥшуа проектуп. Абраҵәҟьа 20 сиужет ыҟоуп, абас ирлахҿыхны, иԥшӡаны, иҭыхны иҟоуп, дара ахәыҷқәа рыла-рҿы еиҳа иааирц азы, иара макьана ихиаӡам, аус адулара ҳаҿуп, иара абраҵәҟьа иаҳҳәап, асиужет аҿы иҟалоит азҵаарақәа, иара убас аҭак иаша, ари арҵаҩы лхы иалырхәар ауеит ашкол аҿы, ахәыҷбаҳчаҿы, иара убас ара QR код ҟалоит, ҳара ҳсайт ахь уназышьҭуа, уаҵәҟьа ҳсайт аҿы електронтә вариантгьы ҟалоит, иара убас уажәы зегьы ирымоуп алшара апроекторқәа ашколқәа рҿы, апроектор аҿгьы иаартны ахәыҷқәа идырбаны иахәаԥшырц рылшоит. Макьана аус адаҳулоит, избанзар маҷк имариаӡам амҩаԥгараҿы, иара асахьаҭыхраҿыгьы иҭызхуа маҷк абри ԥсуала ихәыцуа, аԥсуа хаҿсахьа аазырԥшуа, ари нас баша интернет уҭаланы иузҭыгаӡом, уара ухала иаԥуҵо проектуп, азнеишьа, убри азыҳәан хәыҷык ҳадхалеит, лара иаҳзыҟазҵоз амакетқәа ҳзыҟазҵо Камила Аршба, дизайн лоуп, абар ҩымз, хымз инареиҳаны аус адулара ҳаҿуп. Аха абыржәы хәыҷы-хәыҷла иаҳа акахьы анеира ҳалагеит, араҵәҟьа ижәбоит, 20 сиужетла ишьақәгылоуп. Иара ианалаҳхуаз асахьаҭыхраан иаҳҭахын, нас, уажәы ҳаԥсҭазаара иақәшәо аелементқәа алазарц абри акарточкаҿы. Нас ахәыҷы ибоит, иахьа нас даҽакала ҳаилаҳәоуп, даҽакала ҳаҟоуп, аха ахымҩаԥгашьа шынхо, аизыҟазаашьа, аиҳаби аиҵаби реизыҟазаашьа ус ишаанхо. Убри азыҳәан дара иаҳа ирзааигәаны, ирԥшӡаны, убри ауп хықәкы хадас иҳамаз апроект амҩаԥгаразы. Ҳгәы иҭоуп аҵара шықәса аналаго, сентиабр азыҳәан ушьҭа иара ирзаҳшарц арҵаҩцәа, ашколқәа, ахәыҷқәа зегьы. Лаҵарамзазы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аколлектив рылахәын амҳаџьырқәа рымш иазкны амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуаз алахьеиқәҵаратә уснагӡатәқәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы дара рнапала иҟарҵеит аҽны амҳаџьырра иалаӡыз ргәалашәара ахьӡала ирбылуа ашьамаҟа. Аҩбатәи аквартал иалагӡан агәабзиарахьчареи асоциалтә активреи аҵарадырреи рыҟәша иацырҵеит инарыгӡоз апроектқәа. Иаагозар, аекологиа иадҳәалоу азҵаарақәа ирызкны ашкол хәыҷқәа рзын атренингқәа хә-қыҭак рҿы имҩаԥыргеит. Апроект даадрыԥхьалеит аҳәынҭқарратә университет аусзуҩ, аекологиа институт аспециалист Маиа Цыбулевскаиа. Атренинг аҿы ирылацәажәон аҳауа аҟьашьра, аӡымҩангагақәа рыцқьара, агәамсам абылра, ашәаԥыџьаԥ ахшьаара, аекосистема аилагара уҳәа ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Апроект аԥшьгаҩцәа ргәаанагарала, атренингқәа рышьҭахь ахәыҷқәа еиҳа аԥсабара еиҷаҳауа иалагоит. Аҵаҩцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рахь ицаанӡа имҩаԥган адиспансеризациа. Кәасқьа ақыҭан имҩаԥыргаз агәаҭарақәа 100-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рхы аладырхәит. Ишаԥу еиԥш, адиспансеризациа ҩ-етапк рыла ишьақәгылан. Раԥхьатәи амш азы ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ргәабзиара азеиԥшҭҵаара амҩаԥгареи ршьақар аҩаӡара агәаҭареи рзы ашьа рылырхит. Аҩбатәи амш азы урҭ рылҵшәақәа рыла ақыҭахь ирзымҩахыҵыз аҳақьымцәа рҿы агәаҭара иахысит. Сейчас дети на каникулах, поэтому сейчас поездок нет, но мы подводим итоги прошедшего полугодия. За эти 5-6 месяцев у нас прошли медицинские осмотры глубокие, около 1000 человек, из которых где-то 200 — это учителя и работники школ. Побывали мы в пяти населенных пунктах, включая большой интернат в городе Очамчира. В ходе диспансеризации все наблюдения врачей записываются и оформляются в виде базы данных. И таким образом в конце вот этого этапа диспансеризации вся база данных была собрана и передана Министерству здравоохранения и районным педиатрам, чтобы эти ведомства и люди могли в рамках своей зоны ответственности быть еще более осведомлены о состоянии здоровья населения. По заметкам врачей, по большей части дети здоровы, но есть частные случаи, которые требуют иногда хирургического вмешательства. Вот здесь уже Министерство здравоохранения берет на себя часть нагрузки и помогает этим детям. Вот. При этом, кстати говоря, некоторые неврологи отмечают, что в начальных классах встречаются случаи задержки психического или речевого развития, и по заметкам этих врачей, многие случаи можно было бы как бы купировать на ранней стадии при более тщательной работе с этими детьми на этапе дошкольного образования. И поэтому мы сейчас планируем другой проект. Это тренинги для сотрудников, в частности, воспитателей детских садов, в сотрудничестве с городскими, районными отделами образования, с которыми мы уже проводили встречи. И где-то в конце августа или осенью пройдет три серии таких тренингов в разных городах Абхазии. Агәабзиарахьчареи асоциалтә активреи аҵарадырреи рыҟәша имҩаԥнагеит аиԥылара. Уи Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иадҳәалоуп. Маи мза азыҳәан, нас, ишдыру еиԥш, раԥхьатәи ҳапрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба имш иара азгәаҳҭоит. Убри инамаданы, нас, иҳаӡбеит апроект ҿыц, даара иҳақәҿиҭ ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, нас, ҳара еснагь аҿар роуп ҳазцу, аҿар русоуп ҳнапы злаку азыҳәан, ҳара иазгәаҳҭеит абас, нас, дара рзыҳәан абри раԥхьатәи ҳапрезидент ихаҿсахьа закәытә уаҩыз, нас ибзазашьас, иара аполитика дышԥаланагалеи, нас убри ихаҿсахьа даара аинтерес рзаҵоуп абыржәтәи аҿар, иаҳҳәап, абри аибашьра иалиааз, убри ашьҭахь, иаҳҳәап, 43, 50 шықәса зхыҵуа, нас иара президент ҳасабла, нас даныҟаз, дара, нас, хәыҷқәан. Уажәы даара изҿлымҳауп азыҳәан иҳаӡбеит убри имшира инамаданы аиԥылара мҩаԥаҳгарц, анцәа ишьахаратәы, усҟан иара аус ицызуаз абри 30 шықәса, нас ицыз, даналагоз, нас акрызҵазкуа аполитикатә процессқәа анымҩаԥысуаз, иара, нас, ишԥасҳәари, зыгәра игоз, дзацәажәоз, нас акы аниӡбоз, дзазҵаауаз ауаа ҳрыԥхьеит, нас убырҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан еицырдыруа аполитик Сократ Џьынџьал, иара убас Руслан Хашиг, нас ибзианы иаҳдыруеит, Руслан аҭыхрақәа ҟаиҵон, еснагь иара дицын еиуеиԥшым, нас, иҭыҵрақәа раан, иара убас Виачеслав Чирикба ҳиԥхьеит, Асҭамыр Ҭаниа, абарҭ ауаа ирҳәо, ирдыруа, нас ахаан ирымҳәарц акы, нас закәытә уаҩыз, убырҭ азҵаарақәа рырҭаратә ҟаҳҵеит аҭагылазаашьа, аҿар даара иазҿлымҳан, даара аинтерес рыман, сааҭк инареиҳаны ицон аиԥылара, аха иоурышьҭыр рҭахӡамызт, нас даргьы ааԥсеит, нас ҳаицәажәоит иҵегьы, абас аинтерес рымазар, иҵегьы аиԥыларақәа мҩаԥаҳгарц. Нас убригьы телехәаԥшралагьы иӡырҳгараны иҟоуп, макьана нас амонтаж цоит, убри аҩыза аиԥылара мҩаԥаҳгеит. Ахәыҷқәа рыхьчара амш аҽны аконгресс еиҿнакааит згәабзиаратә алшарақәа ԥку ахәыҷқәа ирызкыз аныҳәатә қәгылара. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан ус еиԥш ахәыҷқәа реиҭашьақәыргылара иазку ареспубликатә ҭыԥ хадаҿы. Аныҳәа ахьааԥхьара рыҭан ахәыҷқәа бзиа ирбо амультфильмқәа рфырхацәа, рышәҵатәы зшәыз аниматорцәа. Аҵыхәтәаны аконгресс аусзуҩцәа ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа рырҭеит. Аконгресси амузыкант Абзагә Марыхәбеи Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзы еицымҩаԥыргеит амузыкатә мастер-класс. Излацәажәоз атемақәа рыҟнытә ихадан ашкол хәыҷқәа бзиа ирбо аԥсуа шәақәа. Иара убасгьы Марыхәба ашкол хәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит аранжировка аиқәыршәаразы иҟоу апрограммақәа, ирымеидеит амузыкатә индустриа иадҳәалоу идыррақәа. Аҩбатәи аквартал иалагӡан апроект аимадара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыцуразы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟәша имҩаԥнагеит хышколк арҵаҩцәа рзын аныҟәарақәа. Мгәыӡырхәа, Аӡҩыбжьа, Аҷандара рҵаҩцәа идырбан аҭоурыхтә ҭыԥқәа. Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аиҳабыратә классқәа рыҟнытә 20-ҩык аҵаҩцәеи урҭ рырҵаҩцәеи Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит, анаҩс Аԥсаратәи ашьха ақәцәахь ихалеит. Аекскурсиа ахәыҷқәа агәахәара ду рнаҭеит. Хҭысла ибеиаз амш хыркәшан, аӡиас Ԥсырӡха ахықәан аԥсшьаратә усмҩаԥгатәла. Ҳарҭ ус иаԥҵаны иҳамоуп абри аҭыԥ ԥшӡақәа, иара аҭоурых баҟақәа роума, арахь Очамчыра араион ахь иҟоу, Гәдоуҭа араион ахь иҟоу, инеиҭак-ааиҭако ахәыҷқәа анахьгьы арахьгьы иаҳгоит, избан акәзар, иҟоуп Гәдоуҭа ахәыҷқәа, Гәдоуҭа араион ахәыҷқәа Очамчыра араион аҿы иҟоу аҭоурых баҟақәа зымбац ауп. Иара усгьы Очамчыра араион аҿы ахәыҷқәа иҟоу Гәылрыԥшь араионума, Гәдоуҭа араион аҿы иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа, аҭоурых баҟақәа зымбац ыҟоуп. Убас идҳарбоит, гәаҳәарала ирыдыркылоит. Уи дара ашкол аҵара анырҵоз ираҳаз, рҵаҩцәа ирзеиҭарҳәоз ус шәҟәыла ирдырқәо ыҟоуп, ахагьы лабҿаба ианырбо иаҳа игәныркылоит, иаҳа бзиа ибаны ргәалаҟазаара, џьара-џьара ашәагьы рҳәоит, икәашоит, нас уажәы иуҳәозар, Аҷандара ашкол убас иҟарҵеит, амҩа ҳахьықәыз дасу ҵаҩыс иҟаз ишашаны абас ҳазвысуз аҭыԥқәа ртәы иҭарҳәон иара ҳанцоз. Егьыс иара арратә абџьаратә абри аԥышәара ҳәа иҳамоу, уигьы еиҳараӡак аҷкәынцәа нас ҿлымҳара бзиа аадырԥшуеит. Нас иара убасгьы убри иацҵаны иааҳҵеит иара ар ахәҭа абра Аҟәа иҟоу, убрагьы екскурсиа ҳасабала инеиуеит, иддырбоит иара танк аус шауа, ақәтәашьагьы, убригьы атәылахьчара аминистр ацхыраара ҳарҭоит. Нас школ, Ԥақәашь ашкол иара излахысша, нас уажәы абџьар автомат ҳазрымҭеит, аха атир ҳәа иҟоуп, убри абас иахәаны ираҳҭеит рҽазыҟарҵаларатәы, избан акәзар, абас есыԥхын имҩаԥысуеит абаза хәмаррақәа Ҟарачы-Черкесск, убра убри адисциплина ыҟоуп, атирла ихысугьы, нас ԥхьаҟа иҟалар ҟалап, убас нас ахәыҷқәа ашкол изҭоу убри ирҵар, нас уагьы хәыҷык аҷыдарақәа амоуп ахысшьа, убригьы ԥхьаҟа ус ҳхы иарбаны ус ирзаҳхәеит. Командак аҳасабала ахәмаррақәа ирылахәхарц ҳәа ауп. Ааи, ԥхьаҟа нас ус ҳгәы иҭоуп, нас иара ақыҭантәи ахәыҷқәа еиҳараӡак нас иаҳгозаргьы, дара рзгьы гәаҳәара дууп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иацҵан, аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа алагаратә арратә ҽазыҟаҵарақәа радыԥхьалара аус иазкыз апроект. Уи хықәкы хадас иамоуп изызҳауа аҿар арра-патриоттә ааӡара рылаҵара, насгьы абџьар ахархәашьа дырҵара. Иахьазы Ԥақәашьтәи, Цандрыԥшьтәи Аҭаратәи ашколқәа рҵаҩцәа ахысырҭатә клуб иаҭаахьеит. Аҵаҩцәа убасгьы атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа акәылӡтәы техника ахәҭаҿы аекскурсиа рзымҩаԥыргеит. Атанк иақәтәаны аҩныҵҟа изеиԥшроу рбартә еиԥш, аныҟәараҿы ахымҩаԥгашьа ԥыршәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Отдел по работе с местными отделениями продолжает адресную помощь. К примеру, в селе Хапста по инициативе местных жителей было восстановлено техническое помещение раздевалки, которая прилегала к футбольному стадиону. ВАК оказал помощь в виде установки окон и дверей самого помещения. И впоследствии подключилась администрация села и помогла уже с кровлей. Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс в рамках соглашения с Государственным комитетом по репатриации совершает, реализует, вернее, ряд проектов. Это абхазская национальная кухня, это уроки по танцам, видеоуроки по танцам, также абхазская песня и также ещё снимаем фильм, документальный фильм о традиционном приводе невесты. И флагманом нашего соглашения является проект «Аимҵакьачара», который расширяет свои границы. И сегодня наши ребята, представители, находятся в Республике Турция, в местах проживания нашей диаспоры и проводят мастер-классы по народной игре «Аимҵакьачара». И в завершении самого проекта подразумевается турнир, который пройдёт в Сухуми в сентябре, где будут участвовать 10 команд из сёл нашей страны, и также будет символическая сборная, которая приедет уже из представителей диаспоры, которая приедет из Турции. И также ожидаем ещё одну команду с Карачаево-Черкесии. Аконгресс аинформациатә ҟәша аусуратәы ҳалацәажәозар, уи ҭышәынтәаланы имҩаԥысуеит. Еснагь еиԥш уажәазгьы асаит иаздырхиоу аматериалқәа ф-бызшәак аԥсуа, аурыс, абаза, англыз, араб, аҭырқәшәа рахь еиҭаганы иркьыԥхьуеит. Иааидкыланы аҩбатәи аквартал азын иаздырхиеит 212 материал. Урҭ раԥхьаӡа иргылан аконгресс имҩаԥнаго аусура аӡыргара ауп изызку, аха уи инаваргыланы аинформациатә ҟәша инанагӡоит ахатәы проектқәагьы. Аӡәгьы изыҳәан ижәабжь ҿыцӡам, аинформациатә ҟәша аусзуҩцәа иазҳархиеит аҭыԥҳа хьыӡқәеи ахаҵа хьыӡқәеи рсиа абуклет «Сара исыхьӡуп» ахьӡҵаны. Урҭ абуклетқәа азырхиан, уажәтәи аквартал азыҳәан абуклетқәа рзаҳшеит Аԥсны иҟоу ахшараиурҭақәа зегьы рҿы, агәабзиара гәаҭарҭақәа зегьы рҿы, иара убасгьы аҭарқәа рҿы. Агәабзиара гәаҭарҭақәа ртәы ҳҳәозар, макьана Аҟәа мацароуп иахьаҳшахьоу, ахшараиурҭақәа зегьы рҿы ирзаҳшахьеит абуклетқәа. Уажәы ҳгәы иҭоуп Аԥсны Аҟәа мацара акәымкәа, егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҿгьы абуклетқәа ршара. 2000 екземпляр азырхиан абуклетқәа урҭ макьана азыҳәан иҳазхеит, анцәа иҳәан иҟалозар, урҭ абуклетқәа иҵегьы ахархәара роур, хымԥада, рхыԥхьаӡара еиҳатәны аҭыжьра ҳазыхиоуп. Иара убасгьы ҳара ҳсайт азыҳәан иазҳархиоит абуклетқәа електронтә версиа. Уаҟа абуклет ианымлаз ахьӡқәа зегь харҭәааны ҳсайт аҿы иҟалоит. Ҿырԥштәыс иаазгарц сылшоит, ахаҭа абуклетқәа анаанҳажьуаз даара гәахәарыла ирыдыркылон иара агәабзиара гәаҭарҭа аусзуҩцәагьы. Абри аҩыза иазыԥшуижьҭеи акрааҵуеит, иаҳзеиқәмыршәаӡацызт ҳәа ҳазҳәазгьы ыҟан. Дара анацәа қәыԥшқәа ракәзаргьы, даара ргәы иахәаны ирыдыркылеит, макьана аӡәы абуклет ихы иархәаны ахәыҷы ихьӡ лҵеит ҳәа смаҳаӡац, аиаша азыҳәан, аха гәахәарыла ирыдыркылеит. Угәы иахәон дара иазҿлымҳаны, рнапы ианауркуагьы иубон, иарбан ҟазшьоу, иарбан ргәалаҟазаара ыҟаны ишрыдыркылоз. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә ҟәша имҩаԥнаго апроект ҷыдақәа ируакуп згәы еисуа аҟазара. Адырраҭара ахәаԥшыҩцәа ирзеиҭанаҳәоит ҳҵасқәа ҿымцәаартә еиқәзырхо ҳаамҭазтәи акультура иахәҭакны иҟазҵо анапҟазацәа рыӡбахә. Ҩ-фильмк ахәаԥшыҩцәа ирбартә еиԥш алшара рымоуп, уи аконгресс асаит иҭагалоуп. Ахԥатәи уажәазы аус адырулоит аҟәша аусзуҩцәа. Актәи афильм «Акыцлых» иазкын, аҩбатәи «Аӡахра», ахԥатәи «Ашьха ааӡара» иазкхоит. Иазгәаҭатәуп убасгьы есааира асаит ахархәаҩцәа рхыԥхьаӡара ишацло. Уажәы хықәкыла аҟәша аусзуҩцәа аус адулара ҳаҿуп ҳсаит. Уаҟа иазырхиахоит аҟәша ҿыцқәа ҩба. Руак хацыркын ҳазҭалаз ашықәс азыҳәан «Сара издыруеит» ҳәа авикторина хацҳаркит асоциалтә ҭҳақәа рзыҳәан. Уажәы асаит азыҳәан абри авикторина азырхиара ҳаҿуп, аха уажәы ҳхархәаҩцәа ираҳҭоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, дара иалырхыртә еиԥш ииашоу авариант. Ахаҭа авикторина шьақәгылоуп Аԥсны аҭоурых, абызшәа, акультура, аетнографиа, еиуеиԥшым Аԥсны иадҳәалоу афактқәа еизганы зҵаара ҳасаб ала ишьақәыргыланы. Еиуеиԥшым Аԥсны иадҳәалоу афактқәа узеиҭазҳәо викториноуп. Дарбанзаалак имоуп алшара ихы ԥишәарц. Аԥсны аҭоурых ахьынӡаидыруа, аетнографиа, акультура ахьынӡаидыруа ихы ԥишәартә еиԥш аҭагылазаашьа имоуп. Аԥхьатәи аверсиаҿы ҳара азҵаара ҳҭиуан, ахархәаҩ азҵаара аҭак дазыԥшын, иара идыруеи изымдыруеи еиликаауан. Уажәы ҳара иазҳархиеит авариантқәа ԥшьба, иара иалихуеит иарбан варианту ииашоу. Уи зегьы ҳсаит аҿы иҟалоит, ахархәара азыҳәан имыруадаҩӡакәа ирыдаҳгалалоит. Иара убасгьы ииашаны аҭакқәа ҟазҵаз аҳамҭа изыԥшызаауеит, уи Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аҭыԥантәи аҟәшақәа рҿоума, мамзаргьы Аҟәатәи аофис аҿоума дадҵаалар, хымԥада аҳамҭа ианаҳшьоит аҭакқәа зегьы ииашаны иҟазҵаз. Иара убасгьы азырхиара ҳаҿуп аҟәша ҷыда ҳсаит аҿы, уи аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнакцәа еиуеиԥшым рҳәамҭақәеи рыхшыҩҵакқәеи еидызкыло аҟәша акәхоит. 22-ҩык Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩцәа, Аԥсны жәлар рпоетцәа, еиуеиԥшым аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнакцәа, иарбан хырхарҭазаалакгьы аус ахьыруа, абзиарахьчараҿоума, аҭоурыхҭҵаараҿоума, анаукаҿоума, рҳәамҭақәеи рыхшыҩҵакқәеи алкааны, дара рфотосахьа адҵаны, карточка ҳасаб ала асаит азырхиара ҳаҿуп. Урҭ еизаҳго ацитатақәеи аҳәамҭақәеи ахшыҩҵакқәеи зегьы, хыхь ишысҳәаз еиԥш, ф-бызшәак рыла еиҭаганы, ҳадиаспора ахаҭарнак дахьынхозаалакгьы даԥхьартә еиԥш аҭагылазаашьа изаԥҵоуп. Абасала, аконгресс аусзуҩцәа 2024-тәи ашықәс азы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны апроектқәа зегьы рынагӡара иаҿуп. Еснагь еиԥш иахьагьы урҭ ззынархо аҵарадырра, агәабзиарахьчара, аспорт, аҿар, абызшәа аиқәырхареи арҿиареи, аԥсуареи ажәлар рдоуҳа амырӡреи роуп. Есма Џьакырԥҳа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра.